Чӑвашсен мухтавлӑ поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 123 ҫул ҫитрӗ. Ҫак кун халӑх асӗнче чылай пархатарлӑ ӗҫпе ҫырӑнса юлӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ырӑ кун пултӑр сире. Хисеплӗ Иван Иванович, Эдуард Константинович, Валерий Леонидович тата ытти хӑнасем пурте сире эпир паян Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун кӗтсе илме ҫакӑнта хавас хапӑл тӑватпӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тума Шупашкара чӑннипех те мухтавлӑ халӑх ывӑлӗсем килсе ҫитрӗҫ. Уйрӑмах Иван Казанковпа Эдуард Бахмисова палӑртмалла. Кӑҫал вӗсем чӑваш халӑхӗн авалхи йӑли-йӗркине упраса хӑварассишӗн ырми-канми ӗҫленӗшӗн Тутарстанри Сиктерме ялӗн сӑн-сӑпатне тӗпрен ҫӗнетсе илемлетес ӗҫе уйрӑмах пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премие тивӗҫнӗ. Тӑван халӑх патриочӗсем ҫак ҫулсенче ҫине тӑрсах авалхи несӗлсен Сӑвар крепоҫне тӑвас ӗҫре вӑй хураҫҫӗ. Вӑл 9 гектар йышӑнать. Крепоҫӗн тӑршшӗ 1135 метр. Стенисен ҫӳллӗшӗ кирпӗчрен блокран тунӑ ӗнтӗ вӑл пулать 4 метр ҫӳллӗш. Утса иккӗмӗш уровеньте утса ҫӳремелли сарлакӑшӗ 2 метр та 90 сантиметр. Йӗри-тавра утмаллӑх. Теперь йӗркеллӗ пулсан пырса курмаллах. Ҫеҫпӗл премийӗпе чыслани хастарсене тӑван халӑхшӑн ҫакӑн пекех тухӑҫлӑ ӗҫлеме вӑй-хӑват хушатех. Ҫӗнӗ крепоҫ пӗтӗм тӗнчене чӑвашлӑхпа паллаштаракан туристсен центрӗ пулмалла. Чӑвашсем вӑйлӑ халӑх. Мӗнле восстанисем ӑҫта пуҫланаҫҫӗ, чӑвашсемсӗр пӗри те иртмен, потому что хӑйне хӑй хӳтӗлесшӗн пулнӑ. Тумтире пӑхсан пуҫран пуҫласа кӑкӑрсем ҫинче ҫурӑмран та кӗмӗлпе тӑхӑннӑ. Айӑпсан вӑл патша вӑхӑтӗнчи аран-аран пурӑнакан халӑх кӗмӗл тӑхӑнма пултарайман. Вара шухӑшларӑмӑр та чӑвашсене кӑтартса памалла. Чӑваш халӑхӗ пирӗн хансем пулман, пирӗн патша. Иван Ивановичӑн халӑх умӗнчи пархатарлӑ ӗҫӗсене халалласа Раиса Сарпи экспромтлӑ ҫырнӑ сӑввине вуласа пачӗ. Эс аслӑ халӑхӑн аслӑ ывӑлӗ, ӗҫлетӗн хӑв йӑхна усрасшӑн сывӑ, ҫут кӑмӑллӑх ҫиҫет сӑн-питӳнте, тасалӑх тӳрӗлӗх вут чӗрӳнте. Наци вулавӑшӗнчех пухӑннисем Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн ертӳҫи Валерий Туркай тата поэт ячӗллӗ музей ертӳҫи Антонина Андреева пухса хатӗрленӗ «Эп пурӑнатӑп» ятлӑ ҫӗнӗ кӗнекене пахаларӗҫ. Ӑна сӑвӑҫ чӗри тапма чарӑннӑранпа 100 ҫул ҫитнине асӑнса икӗ чӗлхепе кӑларнӑ. Унта кӑвар чӗреллӗ поэт Анастасия Червякова патне ҫырнӑ 99 ҫырӑвне тата суйласа илнӗ сӑввисемпе пӗр прозине кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех Валерий Туркай Петӗр Хусанкай сӑввисен ярӑмӗнчен пухса кӑларнӑ «Тилли кӑна тилли тееҫҫӗ» ятлӑ тепӗр кӗнекепе паллаштарчӗ. Чӑваш литератури нумай нациллӗ Раҫҫейри чи вӑйлӑ литературӑсенчен пӗри. Пурин те ҫуккӑ Ҫеҫпӗл пек поэт, пурин те ҫуккӑ Константин Иванов пек поэт, пурин те ҫуккӑ Петӗр Хусанкай пек поэт. Ҫуккӑ. Чӑваш халӑх поэчӗ студент чухнех Сиктермери ват ҫынсем Петӗр Хусанкай ҫинчен аса илсе каланисене ҫырса илнӗ пулнӑ. Ҫав тетрадьсене вӑл халӗ Тутарстанри Хусанкай музейӗ валли парне турӗ. Унтан пурте Ҫеҫпӗл палӑкӗ умне куҫрӗҫ, поэта чи ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Ӑна эпир Тутарстан та пӗлетпӗр, чӑвашсем те пӗлеҫҫӗ. Питӗ вӑйлӑ поэт пулнӑ. Хӑть ҫамрӑк пулсан та, нумай пурӑнмасан та хӑйӗн йӗрне вӑйлӑ туса хӑварнӑ. Ӑна манса каяс мар, малалла чӑваш ятне ҫӗклесе пырасшӑн. Чӑваш пулмалла равный среди равных тепӗ. Пӗтӗм шайӗпе пӗрле пулмалла. Ытти халӑхсенчен кая юлса пурӑнас ҫук. Темле пурнӑҫӗ самани улшӑнсассӑн та Ҫеҫпӗл чи таса вутпа ҫуннӑ ача, вӑл пирӗншӗн хаклӑ, тӗрӗс, витӗмлӗ, хӗрӳ, йыхравлӑ пулма пӑрахмӗ. Эпир ӗмӗрех чӑвашсем туслӑхшӑн тӑрӑшнӑ, Ҫеҫпӗл интернационалист пулнӑ, эпир те интернационалистсем пӗтӗм тӗнчери туслӑхшӑн, юратушӑн эпир тӑнӑ, малашне те тӑрӑпӑр, тӑрӑшӑпӑр, чуна парӑпӑр. Ӗмӗр каяллах куҫ хупнӑ Ҫеҫпӗл ӗмӗр паян кун та чӗррисенчен чӗрӗрех пулнине палӑртса йышлӑн пухӑннӑ халӑх палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.